Merhaba. Bugün dilimizde dolanan bir tabirden bahsedeceğiz. Dualite kavramı. Dualitede olan da olmayan da dualiteden bahsediyor. Dualiteyi bir şekilde kötü bir yer, farkındalıksız bir yer olarak adlandırıyor. Ve buradan çıkılması gerektiğine dair telkinler veriyor insanlar. Bunu dediğim gibi herkes yapıyor. Çıkan da çıkmayan da. Dualiteye giren de girmeyen de. Fakat dualitenin ne olduğunu algılamadan dualiteden çıkabilmek mümkün değildir. Artı dualiteden kolay kolay çıkabilmek de mümkün değildir. Dualite ikilik kavramıdır. Kelime olarak da duo, iki, çift, litede light, hafif, seyreltilmiş, bazı özellikler içinden alınmış anlamlarını taşır. Şimdi bunu biraz dünya içerisinde olan durumlarla gözden geçirelim. Duo ve lite kavramını. Light, hafif özellikleri alınmış. Light ürünler vardır. Kalorisi düşük, yağı eksiltilmiş, yağ alınmış ve işte şekersiz gibi bazı şeyler içerisinden alınıyor, değil mi light ürünlerin? Normal bir bisküviyi yediğiniz zaman nasıl lezzetli gelir, ama light bir ürünü yediğiniz zaman tatsız tuzsuz gelir. Aslında orijinal halinden çıkmıştır durum. Gerçek hali değildir light hali. Fakat nedir? Daha kullanışlı olsun, ağırlık yapmasın, hafif olsun diye daha hızlı daha hızlı sindirim için, daha hızlı ilerleyebilmek için, üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulabilmek için light ürünler kullanıyoruz. Bir kurtulma telaşı var burada. Ya hastalık dolayısıyla bu ürünlere yöneliyor kişiler, ya da kilo fazlalığından dolayı yöneliyor. Yani ortada bir fazlalık var ve bu durumdan kurtulmak isteği oluyor. Yani burada bir çaba var, burada bir istek var, bir arzu var. Muradımız nedir? Muradımız sağlıklı olmak, muradımız iyi olmak, muradımız zayıf ve hafif olmak. Eskisi gibi olmak aslında. Bir de bilgisayar sektöründe de vardır, yazılımlarda light sürümler vardır. Bazı programlarda yine aynı şekilde, hatta şu anda kullandığınız bazı sosyal medya mecraların içerisinde de light sürümler var. Bu light sürümlere dikkat ettiğiniz zaman orijinal halindeki özelliklerin bazılarının bunun içerisinde olmadığını görürsünüz. Yani eksik bir şeyler vardır. Fakat eksik olan haliyle daha hızlı kullanım amacı taşır. Yani daha kolay bir kullanımı vardır. Çok fazla ağırlığı yoktur. Gereksiz olan çoğu şey üstünden atılmıştır light formdayken. Yani kişilere gereksiz gelen. Ama orijinal değildir. Orijinal halinin gelişmiş versiyonunun da yine light sürümünü yapabiliyoruz. Bakın. Yani burada bir ikilik söz konusu, anlayabiliyorsunuz değil mi? Bir duo. Yani bir orijinal formatı, bir de light formatı olmak üzere ikiye ayrılıyor her şey. Dualitede de zaten bu vardır. Yani ikilik vardır. Peki ikilik nedir canlar? Dualite kelimesini ben çok sık kullanmıyorum. Bunun yerine kullandığım kelime kabir alemi. Bizim nefs döngümüz. Çünkü nefsler başladığı andan itibaren bizler ne yapıyoruz? Enerjetik olarak bir alanla çevreleniyoruz. Bu bizim kabrimizdir. Ve kabir, nefs boyunca kabirde daha da derinleşiyoruz. Daha fazla katman oluşuyor etrafımızda. Bu bizi daha güçlü, daha gösteriyor. Ne derler? Daha zeki gösteriyor da olsa, daha hızlı, daha çevik, daha kullanışlı, daha light gösteriyor da olsa, nedir? Format olarak bir de bizim bedenimiz vardır, değil mi, kabir aleminde? Yani ruhumuz, bu light olan tarafımız özgür ve yapmak istedikleri var.
daha hızlı düşünüyor, daha aktif, daha çalışkan içeride. Ama bir de beden var ama bedenin yaptırımı yok. Çünkü gerçek özellikler elinden alınmış. Gerçek halini yansıtmıyor burada. Bir sahtelik durumu var, bir ikilik durumu var. Bu ikiliğin içerisine giren kişiler buradan çıkmak için gereken her şeyi yapmaya çalışırlar. Fakat nasıl çıkılacağını kestiremeyebiliyoruz canlar. Arada insanlar soruyor işte dualiteden çıkın. Tamam da nasıl çıkacak kişi? Bilmiyor nasıl çıkacağını. Herkes bir şekilde kendi dualitesinden çıkmış olanlar kendi gerçekliğine kavuşmuş, kendi öz haline kavuşmuş olanlardır. Fakat bu gerçek manasıyla dualiteden çıkmak değildir. Çünkü senin özelliklerinin zıt özellikleri de var başkalarında. O zaman yine zıtlığın, yine ikiliğin içerisindesin demektir. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Seni etkileyen hiçbir şey kalmadığında dışarıdan tamamıyla evet bu benim ve kendi hayatımda hiçbir şeyden etki almadan hayatımı sürdüreceğim ve hiçbir şeyden etkilenmeyeceğim deme durumudur aslında teklik. Çünkü dünya algısında olan birisi gerçekten de etkilenmez. Etkileniyormuş gibi tepki verir. Ama baktığınız zaman mesela diyorsunuz ki ya sen işte kolesterolün çıkmış. İşte et yeme, şunu yeme, bunu yeme. İyi de onu yemeden yaşayamam ki diyor. Yani adam diyor ki ben diyor yaşıyorum. Sen diyor bunları benden alarak beni öldürmeye çalışıyorsun. Yani ben canlıyım diyor, diriyim. Sadece ufak tefek aksaklıklar oluyor. Bunlar da normaldir. Normal gelir çünkü. Ama kabirdekiler bir şekilde daha zeki, daha akıllı, daha hızlı düşünen bir hale geldikleri için diğerlerinde yanlışlar ve eksiklikler bulmaya başlıyor. Ve bunları bir şekilde nedir? Ben bunları istemiyorum. Benim istediğim, yaşamak istediğim hayat bu değil. Ve kendi hayatımı yaşayacağım diyerek özgürleşme telaşı içerisine girebiliyorlar. Tabi burada kendi hayatımı yaşayacağım diyerek özgürleştikçe ruh daha çok uçuyor. Hala dualitenin içerisindeler ama tek tarafından bakıyorlar. Diğer tarafı umursamıyorlar. Yani beden önemli değil. Çevrem, ailem önemli değil. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ben kendi doğru bildiğim yolda yürümek istiyorum. Ama zihinle gidiyorsun buraya. Zihinle gidiyorsun. Yani bir şekilde onların da varlığı var ve bizi bir şekilde ne yapmaya çalışırlar? Bunlar bedene indirgemeye çalışırlar. Ki ruhumuzla bedenimiz birleşebilsin, dualite bitsin. Yani ikiyi birlemek durumu. Fakat bizler o birliği o şekilde değil, hani senin istediğin şekilde değil, benim istediğim şekilde olsun diye nefsi durumların içerisine girebiliyoruz. Yani seri-suluk denilen olgu, nefs mertebeleri, uyanış yolculuğu, tekamül, ışığa ulaşmak, artık adına ne derseniz, hepsi dualite ile ilgili. Anlıyorsunuz. Gerçek birliğe, gerçek hakikatine, kendi hakikatine ulaşmış insanlar da hala bir çabaları varsa dışarıyı düzeltmeye karşı o zaman kendi fikirlerini savunuyorlar demektir. Ama diğerinin de fikri olduğuna göre bu da dualite demektir. Anlıyorsunuz. Yani ağzı olanın konuştuğu bir dönemdeyiz açıkçası. Ama kendi birliğine, kendi hakikatine ulaşmasıdır aslında önemli olan şey. Fakat karakterler arasında farklılıklar var. Herkes her şeyi algılayamıyor. Nasıl öldüysek öyle dirileceğiz ya. Biz 3. çakra algısında öldüysek 3. çakra algısıyla dirileceğiz. Ama algılanamayan başka şeyler de var diğer taraflarda. Ve sistem bizi bir şekilde zorluyor. Diğer çakralara doğru ilerleme mecburiyeti içerisine girebiliyoruz. Ve tekrar kabre giriyoruz burada. Yani gerçek manasıyla kabirden çıkmak, gerçek manasıyla sıratı geçmek demek oluyor canlar. Yani nefslerin tümüyle bitmesi demek. Bizim
arzu ettiğimiz, murad ettiğimiz hiçbir şeyin kalmaması. Bizim istemediğimiz şeylerin de kalmaması demek. Yani mesela evlisin ve eşinle birlikte olmak istemiyorsun. Ama birlikte olmak istemediğini söyleyemiyorsun. Neden? Çünkü böyle öğrendin. O benim eşim, işte bunu yapmak zorundayım. Zorunluluk olarak gördüğümüz şeyler bizi bir şekilde kabirden yavaş yavaş uzaklaştırmaya başlıyor. Ve bizi bir şekilde ruhsal tarafa doğru deriz ama zihindir bu. Zihnimize doğru, zihinle mutlu olmanın çabası içerisine gireriz. Yani ben özgürüm, sen bana karışma. Benim çok üstüme geliyorsun. Beni engelliyorsun. Senin yüzünden yapamıyorum. Değil mi? Uyanmış olduğumuzu iddia etsek dahi uyandıktan sonraki döngüde bile eğer senin yüzünden diye bir ibare kullanıyorsak hala kurtulmamız gereken şeyler var demektir canlar. Bu da bizim hala dualitemizin devam ettiği manasına geliyor. İstediğimiz için mücadele ediyoruz, istemediğimiz için mücadele ediyoruz. Hep kurtulma telaşı var farkındaysanız. İstediklerimizden de pişman oluyoruz. İstemediğimizi fark ediyoruz. Yani bir şeylerden kurtula gidiyoruz. Fakat burada light ürünlerde olduğu gibi bazı özellikler bizim elimizden alınmaya başlıyor. En önemli özellik nedir? Bizim hazlarımızdır. Hazlar gider. O yüzden kişi kabir hayatına girdiği andan itibaren, dualiteye girdiği andan itibaren haz alanına girmiş demektir. Yani haz almak için çabalar. Her türlü haz, gücün hazzı, sevginin hazzı, iradenin hazzı, yani tadı tuzu hayatını renklendirmeye çalışıyor. Çünkü ölüdür ya, ölüde renk artık kalmamıştır. Ölüde renk kalmamıştır. Daha sonra kendini renklendirerek ne olur? Kırmızıya bürünür, turuncuya bürünür. Daha sonra sarıya bürünür. Daha sonra gider sarı beyaz olur, beyaz olur derken renkler maviye kadar bürünür. En sonunda bütün renklerin hepsi bittiği anda gerçek kurtuluş o zaman işte. Yani siz hala çevrenizde farklı renkler büründürüp bunlardan etki alıyorsanız, bunların durumları sizin hayatınızda istemediğiniz durumlara yol açıyorsa, o zaman siz hala özgür değilsiniz ve hala dualitenin içerisindesiniz demektir. Yani dualite dediğimiz şey kabir alemimizdir ve kabir tamamen bittiği noktadan itibaren bizler gerçek özgürlüğe, gerçek tekilliğe ulaşırız. Fakat bu bizim kendimizle birleşmemizdir. Ruhumuzla bedenimizin, zihnimizle eylemlerimizin aynı olması, içimizle dışımızın aynı olması manasına gelir. Evet, başkaları için yanlış olabilir bu. Doğrudur. Başkaları için yanlış olabilir. Fakat siz ne yapacaksınız? Kendi doğrunuzla yaşamaya devam edeceksiniz. Bir süre sonra size tekrar yanlışlarınızı hatırlatan insanlar olacak. Tekrar işte bunu yapsana, bununla ilgili mücadele etsene. Niye beni zorluyorsun? Zorlanmaktan kurtulma çabası dahi nefstir canlar. Anlıyorsunuz değil mi? Hala bir dualitik durum var. Sen ben ayrımı var. Benim senin ayrımı var. Seninki benimki ayrımı var. Aydınlanmışsın diyelim. Birisine diyorsun ki dualiteden çıkmalısın. O da diyor ki sen çık dualiteden. Dualitede olan sensin diyor. Bazıları doğru söylüyor. Yani kişi kendisi dualiteden çıkabilmek için kendisi kendi birlik alanına ulaştığını zannederek dualiteden çıkmaları için kişilere çaba gösteriyor. Ne çabası bu? Güç çabası. Hala çaban var senin. Gerçek manada tamamen tüm nefsleri bitmiş olan kişiyi ancak tutup çekiştirerek ona bir şeyler yaptırtabilirsiniz. Çünkü hiçbir şeye karşı çabası kalmaz. Hiçbir isteği kalmaz, hiçbir talebi kalmaz. Çünkü muradına tam olarak ermiştir. Ancak yapması gereken şeyler vardır. Bunları yapar, hayatına devam eder.
kabirden çıkmak, dualiteden çıkmak öyle pat deyince olan bir durumda değildir. Hadi gel ben senin çakranı düzelteyim, dengeleyeyim. Ben yapayım ama bunu. Sen yapma. Ben özelim çünkü. Bunu yapabilirim. Zihinleriyle bir şeyler yaptıklarını zannediyorlar. Hadi gel çakranı dengeleyeyim. Hadi gel enerji vereyim sana. Seni işte öteki aleme göndereyim. Bir sürü şey. Yani ben birliğe ulaştım. Birliğe ulaştığını söyleyen bir şey var burada. Birliğe gerçek manasıyla ulaşan kişi birliğe ulaştığının dahi farkında değildir. Gerçek birliğe ulaşmak, gerçek dualitenin bitmesi, bütün kavramların da bitmesi demektir. Gerçek manada teklik aslında burada yaşanır canlar. Tek olan nedir? Ahad, tek olan. Vahid, tek olan. Buraya ulaşana kadar ben ve Allah, sen ben, benim fikrim senin fikrin, benim aydınlanmışlığım senin aydınlanmışlığın, benim yolum senin yolun, benim dinim senin dinin gibi kavramlar hala devam etmeye devam eder. Tam kelimeyi bulamadım. Hala devam eder. Fakat buradan çıkmış kişi için ne din kalır, ne sevgi kalır. Bunlarla ilgili her şeyi bütünleştirmiştir çünkü. Yani beni sev. Sen sevme, öbürü sevsin. Beni sevme. Sevmek, sevmemek. İstemek, istememek. Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık, Çerkezlik, Türklük. Hala 29 Mayıs'larda Türk bayrağı koyuyorsan hala dualiteden çıkmadın demektir. Çünkü gerçek birlik hakikatinde ne ülke ayrımı kalır, ne düşünce ayrımı kalır, ne din ayrımı kalır, ne de mezhep ayrımı kalır. Hala bir mezhebe tutunuyorsan, hala bir dine tutunuyorsan, hala bir millet algısına tutunuyorsan, hala dualiteden çıkamamışsın demektir. İşin özü bu. Böyle çıkmak zorundasın. Senin bildiğin yanlış, o şekilde olmaz bu diyorsan, burada da hala bitmemiştir. Çünkü senin fikrin var hala. Hala benim dediğin bir şey var. Benim. Benim demek sahiplenmektir. Yani sen sahiplik taslıyorsun. Asıl sahibi unutuyorsun. Gerçek sahipte kontrol. Kendi benliğine, nefsi benliğinin ve ilahi benliğinin farkında olan bir kişi için dualite tamamen bitmiştir. Birisi geliyor, bir nefes terapisi. Öteki geliyor, başka bir nefes terapisi. İki tane nefes terapisi var. Ya iki farklı şey var burada. Yani bu da dualite. İki farklı görüş var. Birisi senin hakkında bir şey söylüyor, başka birisi başka bir şey söylüyor. Ama sen içinde aynı şey olduğunu hissediyorsun. Dışarıdan söylenilenler önemli değildir. Senin kendini tam olarak bilmen önemlidir. Dışarıdakiler seni zorlayabilir. Zamanında işte bir partiye oy vermemi söyledi annem. Dedim ki neden anne dedim. Benim için hepsi bir, değişmiyor ki bunlar. Nasıl bir dedi. İşte bu kişi dedi kötü, bu siyasi lider kötü, işte biz onu indireceğiz. Siz mi indireceksiniz? Nasıl yapacaksınız bunu? Yani sen kişi ayrımı, yani benim için Atatürk'te, Tayyip'te bir. Değişmiyor. İkisi de bu ülkenin yöneticisi. Ben durumlara öyle bakıyorum. Ben bakmıyorum. Durum tespiti. Olay bu. İkisi de ülkenin başındalar. İkisi de bir şeyler yapmaya ve ülkeyi bir şekilde düşmanlardan korumaya çalışıyorlar, değil mi? Şimdi ben Atatürk'le Tayyip arasında ayrım yaparsam dualiteye girmiş olurum. Taraf tutmuş olurum. Yani dualitede taraf kalmıyor canlar. Gerçek manasıyla. Ne din tarafı, ne fikir tarafı, ne idealler, ne algılar. Sizden anlamanızı istediğim şey tam olarak
Peygamberler kendi dönemlerinde geçmiş olan putları kırmak için mücadele etmişlerdir. Geçmiş putlar, geçmiş inanışlardır. Bozulma uğramış. Algı olarak bölünmüşlük içeren durumlardır. Şu anda tarikat olarak bölünmüş olan şeyler de yine dualitenin içerisindedir. O yüzden herhangi bir mezhebe, hatta herhangi bir dine dahi mensupsanız, sizler hala dualitenin içerisindesiniz. Gerçek birlik hakikatinin içerisinde hiçbirisi kalmaz. Hepinizi seviyorum.